Hello, sopite. Tukah la ikimuto kha tahih uvin, video jong ahin kisem jom thei tapon ajeh chu ihe soh kei uvin, tua hi ni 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 thum ti ho, Good Friday ti ho ihin mat u le, vaikon ho chu kibol lou hitan, hijongle idam uva Pathen in pha asah ahile, jing nikho, thai nikho lang le, toh le tham ho chu ihung kipat kit diu. Vet thei thei in vet kit diu, sei thei thei isei kit diu, bol thei thei in bol kit diu hin. Hijeh a chu taona toh thoh a pan ilah khom jing uva, ikitho khom jing uva, pan ina lah jing diu, jing nikho, thai nikho lang le jong damsel cha a, vai ikon cheh thei uva, itoh nauva, hitia chu ihung kimanchah kit thei uva, video ho jong ken jong aban jom ho kahin sem theina dingin pan la khom kit u hitin, chule natoh kiti hi seiji bang uva, natoh kiti hi Pathen thu toh jong kitoh ti ding ahin, ajeh chu thaset, mo um kiti ho hi mihem a dinga, mihem hi ithasetna imo um um teng le, ilungthim jong achol in ahilou le, tahsa natna, imutmona, jat chom chom chule, adehsetna mihem hi toh le tham boipi neilouva ium a, thaset hinkho hi inei tenga ahile, ilungthim jong aseh in, hiti chu jat jat a phatna hi um behseh lou hi thaset hi mihem hi potthona hinkho inei a ahipouva ahile chun, ilungthim jong kilham a, hinkho jong nom a, tahsa a dinga jong damtheina chule, inchen, louchen machalna, khantouna jong hiti chu ihetsau hijongle iga sei u hintin, chule thinglhang kimanchah, anme ho hen lang, gamvan ho hen lang, lou bol ho hijongle, ivet jiu hi lungthim kipana le, chule lung thanopna, iga mu, iga vet seh seh a jong ilungthim akipau, kipana inei pau hi, hiche gelkhohna jeh a jong hi, kihambol tah a chu video in sem jiu hin, hijeh a chu pontho tah a ina vet diu. Ajeh chu video ho ahilou le lim ho a hi, anme ho hen lang ipi hijongle, hiche ho hi iga mu a phone ho, YouTube, Facebook ti ho a hi, social platform ho a iga mu a ahile, kine kha hijongle, kichang hijongle, kimu hijongle, a video ham, alim ham iga vet seh seh a jong chu mihem ilungthim ichan gei ham khat na kipah hi ti chu ken jong kahet hin, ajeh chu ken jong social media ho, reels ho ahilou le YouTube ho bang kavet jongle, hitia chu anme ho ahilou le theilim ho, hiche ho hi mi lou bol ho iga vet la ahile ichan gei ham khat na ilungthim chu akipasah a anopsah hin, hijeh a chu kine kha cheh cheh hijongle, lungthim ikipana pa seh seh jong chu, ihinkho a dinga hinkho nopna le ei a dinga kipa thanopna lung-olna ahi ti chu, hiche ho gelna jal a chu video thei kham kham a hin kisem ji hin, hijeh a chu pontho tah a ina vet diu ave hon jong, isei bang uva chu tu ni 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 thum kah chu video hin kisem lou hitan, ajeh chu vaikon toh le tham ho kibol lou hitan, hijongle Pathen in pha asah a idam uva ahile, jing nikho langa pat na vai ho hung kikon kit na ahi teng le, thinglhang kimanchah ho, anme holna ho, gamvan ho hen lang ipi hijongle, vetsah thei thei in kivetsah kit diu hijeh in ana ngah hat utin, hitia chu ikitho khom uva pan ilah khom jing diu ahi. Damsel cheh tauvin, jing nikho video ban kit lang le, kipah tah in kimuto khom kit taute.